Melihat beberapa video di Los Angeles, Amerika Serikat, ada video api dan angin dari langit, kemudian terjadi kebakaran hebat. Kami teringat dengan ayat yang bercerita tentang kebun yang indah, lebat berbuah, tapi hangus dalam sekejap saja. Ayatnya berbunyi, فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ. Lalu kebun itu ditiup angin yang keras yang mengandung api sehingga terbakar. Ada beberapa pelajaran dari bencana ini. Yang pertama, semoga bencana ini menjadi peringatan bagi pemerintah Amerika Serikat agar mereka mengingat daerah Gaza, Palestina yang terzolimi. Yang kedua, kita juga doakan kaum muslimin di Los Angeles, semoga dijaga oleh Allah, demikian juga anak-anak dan orang-orang lemah di sana, dan semoga masjid bisa dibangun kembali. Kemudian yang ketiga, kita tidak ikut menyebarkan berita hoax, misalnya seluruh kota Los Angeles hancur lantak terbakar, padahal tidak semua, melainkan sebagian saja, dan beberapa video-video yang digenerate menggunakan AI yang tidak benar tentang terbakarnya kota Los Angeles. Semoga Allah menjaga kita dan kaum muslimin, dan semoga Allah menjaga saudara kita di Palestina, di Gaza. Amin ya rabbal alamin.